İkinci bölümde tekrar karşınızdayız. Bir örseye bakalım. Anlatıcı biraz anlatsın olayları bize. Bir zamanlar ağır bir baltayı zor taşıdım. Şimdi kendisini yapıyoruz. Ha, güzel altın çıktı. Balta mı çıktı? İndir cebe gitsin. Güzel. Kapıya bakalım. There are apparently dwarves who have never seen the sky. And you too feel more comfortable when you have rock over your head. If only you didn't long to see more of the world, a longing that grows stronger with Evet, every içeride year. kalmayı başarmış cüceler. Sanırım bir önceki bölümün finalinde söyledikleri bunlar. Come to the kitchen, we need you. Jolison, a fourth degree famulus and your favorite foe among the students of magic, gives you a disparaging glance and disappears without waiting for your reply. Hikaye geri olmasın. Lord Lyon'un çalışma odası. Kim bu Lord Lyon acaba? Master Lord Yonan, Frala told me you wish to speak with me. Ah, Tungdil'i, come in. There is a bag over there in the cupboard. Take it out, please. It contains artifacts belonging to my former famulus Goren. I wish to return them to him. He's in Black Saddle, 300 miles away. Çıkacağız. Güzel macerayı severim. That's a long journey. Who are you going to entrust with this? Sana. I was thinking of you. Me? There is no one better to take on this journey. You have acquired much knowledge. You are almost a scholar. You know more than most famuli about Girdlegard and its inhabitants. It is time for you to go out into the world and see it with your own eyes. With pleasure. Küpemiz de var. Büyük bir zevkle. Çantada ne var? Belki yorsasının başka cücelerle karşılaşırım. Çantada ne olduğunu soralım. What's in the bag? Magical devices. You better leave the bag closed if you want to avoid any accidents. Dwarves don't really like magic, and magic doesn't like you either. Rakus gave us so much craftsmanship that there's no space left in our bodies for magic. Strictly speaking, every time you've been too close to magic, it has ended in catastrophe. Uzak duracağım anlaşılan. Peki, anlatıcı bunu söylediyse vardır bir bildiği. Yes, perhaps, but don't hold out too much hope, and be careful who you talk to. Not everyone out there likes dwarves. Yeah, goblins. They abduct baby dwarves and sell them to magi, from what I've heard. Not the best bit of business I've ever done. But what was I to do? The Longnoses threatened to throw you into the nearest river. Be on your guard. Look after the bag and don't lose it. May Palandiel be with you. And Varakas too, of course. Varakas I'll set off immediately. I'll see you soon, Lord Yonan. Lord Yonan. Macera önemli. Şimdi hala kalenin içinde miyiz? Yoksa hemen dışarı mı çıkıyoruz? Yok, hala içerideyiz. Nereden bakacağım merdivenlere? Lot Yonan's vaults are equipped with laboratories, a library, and private rooms for the famuli. Together with the forge, the kitchen, and the other utility rooms, it makes up quite an impressive complex. But compared to the courts of the other magi, the seat of power in Yayınından is small and modest. Evet, hikaye bir reklamı daha yapalım. Biraz önce Yayından'ı söyledi. Bizi burada şey yapmış. Cinlerin elinden kurtarmış. Yani biz bir insan topluluğu içindeyiz. Büyücülerin içindeyiz. Yok, daha terk etme. Kim bilir bırakasa ne oldu? Kapıdan içeri girdiler mi? Girmediler mi hiç bilmiyoruz. Biraz yemek aşır. Hey,
Hey, what are you doing, groundling? We're Yemek still yiyorum. eating here. Why don't you go and get your own portion? Bundan yemek aşırayım. The blacksmith. Do you want something? Did Yemek. a horse bolt while you were trying to shoe it? It's certainly not on our plates. Hepsi uyanık bunların ya. Yemek önemli. 2 tane yemek beni 2 gün taşır. Aşıramadım mı? Oo güzel. Hırsızlık da varmış. Altın mı çaldı? Hadi yoksa bunu göremedim. Yemeğe odaklandığım için buradaki artışı göremedim. İyi gitmeden 3-5. Tungdil'i! Quick! Or the goulash will get burnt! You immediately recognize what the problem is. A chain running over a pulley for positioning the cauldron is detached from its mounting and the cauldron stuck in the fireplace. It's a Hadi. heavy load and none of the famuli, who feel superior even during kitchen duty, dare do anything. They might burn their fingers. Or Yani even büyük get a ihtimalle bit üstleri dirty. başları kirlenecektir. Yardım et. Tungdil'i yapar. Bir It'd be a waste dwarf of her zaman goulash. yapar. And I'm İşe yarar. hungry. Here, hold this. Bağlantı parçasını dikkatleyince bağlantı parçasını. With as much concern in your voice as you can muster, you say, Oh no, no, this doesn't look good. you're pleased to notice he's dripping with sweat. I'll get you back for this, groundling! Sensin bücürük. Do you Konuşalım remember when bakalım. you dyed my beard with some magic spell? I had to shave it off. You stroke your beard, which is unusually short for a dwarf. Damn it! Ah, it's heavy! The young human forces through his pursed lips, letting the pot sink a little. Don't you dare ruin my goulash, boy! The cook, with beefy forearms, glares at the young man, and after a brief Dur moment, dayan. he tries harder. Tahmin edeceğim şimdi. Heh. Bu muydu? Sadece bir çivi çaktı. You damned freak! For a moment, you hope the famulus really does raise his hand to you. But then he comes to his senses and leaves the kitchen, his face Üzüldüm. bright red. What a pair you are! Vallahi öyle, ben sevdim adamı. Tungdil'i niye sevmedi acaba? Mutfak masasına bakalım. Vegetables, bread, cheese, but the cook is not to be trifled with. Many painful knuckles have taught you that she knows how to handle her heavy wooden spoon, Emin and that miyiz? she may possibly have eyes in Bence the back of her head. 3-5 ekmek atsam cebe sıkıntı olmaz. Yola çıkacağım. Erzak lazım. The goulash is bubbling in the cauldron. You draw the warm air in through your nose, Vallahi and karnım da the aç smell böyle makes değil. your mouth start watering. Ha, beşiğe bakalım. Kimin bebeğiymiş bu? I am your godfather, little one. I'll look after you just like I looked after your mother. Little Akana grasps your calloused finger and smiles at you wide-eyed. No. Başka? Buralarda etkileşime girecek. The beer that is delivered to the vaults is supposed to be the best beer in Idderslane. It's certainly your favorite beer, but you haven't drunk enough other beers to truly know. Bak burada bir sürü erzak var. Bir iki tane cebe atsam bence kimse görmez. Ama riske atmıyorum. Biz keşfe devam edelim. Bu kadar mı keşif? Of the 200 or so people selected to learn the art of magic under Lot Yonan, there's barely a handful of them you can stand the sight of. You're not at all interested in magic in all its elusiveness and whimsy. Your realm is the forge. Çıkıp gidelim o zaman. Yani pek gezecek bir yer kalmadı. Ha, haritaya bakalım. Within a few moments you find Black Saddle on the map. It is southeast of Parista, a little more than halfway between the city of the Magus Nudin and Lot Yonan's vaults. You trace the path from the vaults to the mountain with your finger. It doesn't seem Evet, far on hayatımın the en büyük map, macerası but it olacak. will be the biggest journey of your life. Çıkalım. Çıkma vakti geldi. Just as you reach the door, your stomach rumbles. It's not even noon yet.
And you think you're going to survive a 300-mile journey without provisions? Düşünmüyor muyum? Bu alamadım ki yemek. 4 günlük yemeğim var. Gerçi günde 2 kere ise 2 günlük yemek. Akşam olmasını mı bekleyeceğiz? Ha, Frala buradaymış. Dur konuşalım Frala'yla. Hello, Frala. Hmm? Ha, kumanyası. Ha, hediyemiz mi var? Dur önce bir hediyemiz varmış. Onu verelim. You take out a symbol of protection that you've carefully made from 3 horseshoe nails. Ne zaman It's not the yapmış? finest jewelry in Girdlegard. One look at Frala's face makes it clear that it doesn't matter. She glows with happiness as she takes the pendant. For me? But why? Because you don't see me as an oddity, and you're like a little sister to me. You could have said. Hadi. But you settle with a shrug and a crooked smile. Ulan kardeşim denir mi ya? Tüh. Neyse kumanya ver bana. Şöyle bir 15-20 You're grinning from günlük ear yemek. to ear. Finally, you've got the chance to see something of the world. 300? Tungdil'i, that's no errand. That's an epic journey. Epic journey. Wait, I've got just the right thing. But make sure the cook doesn't see. I'm going to Blacksaddle to return a few things to a former apprentice in Amagus. You pocket the rye bread, sausages and ham. Oh güzel Enough güzel food for the sosis, first few jambon, days of your ekmek. journey. Sabahları bir tost yaparız kendimize. Belki yoğurt sırasında başka Perhaps I'll düşüncelerle even meet some karşılaşabilirim. dwarves on the way. Frala throws you a cautious glance. It's a tricky subject that you can't help but broach. There aren't dwarves down here. You're the only one in Lane, as far as we know. Lane. I know, but I can't just have been born out of a rock. Somewhere in the mountains, I have a clan. Maybe even a family. Evet, a clan. Yes. Maybe. Frala has reminded you more than once that Lot Yonan wrote to the dwarf clans and none of them were missing a dwarf boy. I have to go. I've got a long journey ahead of me. I wish you the blessing of Palandial and Vrakas to protect you from all danger in your journey. Here, a talisman. Whenever you look at it, think of me. Frala winks at you mischievously. And of getting me a nice present. Olur. Özellikle sana güzel bir hediye getireceğim. Küçük bir boyun atkısı. Oh, çok iyi yemek geldi. Bence artık çıkabiliriz. Günde 2 posta yesek 10 gün çıkar. 10 gün herhalde illaki yemek bulurum yani gittiğim güzergahlarda. Heh. İhtiyarla konuşuyoruz. Çıkmadan. Ay yok, ne oldu? Büyücü geldi yani. Oha bu kim? How nice to see you again, Lot Yonan. It must have been an age since we last met face to face. Face to face. Welcome. Noddy. Please, sit down. No, thank you, my friend. These are urgent matters, and I don't have much time. You must come to Leos Newton immediately. The perished land is stirring. Are you sure? What makes you think that? I found out about Yanındaki 60 bezeden orbits ago kaynaklıdır. during a visit to the borders. Our magical barriers have weakened and become porous. The Elfar have left their land, and a huge horde of orcs have marched into Girdlegard. Were you able to strengthen the spell with your magic? No. I can't repair the damage alone. We need the combined power of the six. Sanki tuzağa çekiyormuş gibi ama emin olamadım. But we need your help too. I will set off for Parista without delay. Oh, and as you're coming, could you also take the opportunity to bring back the things that I lent to you? Of course. I have them already packed in a bag. Oh, thank you. We'll be expecting you. Net tuzağa çekiyor.
Kara elfle işbirliği yapmış bu. Büyücü de benimle yolculuk mu edecek yoksa kendi başına mı gidecek? Utterly blinded by the sunlight, you squeeze your eyes tightly shut after only a few steps. The time spent underground has made you so sensitive to light that you're forced to seek shelter in the shade of a mighty oak. Bence güzel geçti. Şimdi haritamız Midos Lane burası. Nasıl gezeceğiz haritayı? Yok. Şöyle mi bakacağız? Evet. Abi haritaya gezme yolu yok mu? Yok, sadece sağa sola çevirme var. Kare kare gideceğiz ama anladığım kadarıyla şurada bir genişlik var. Keşke görebilseydim. Ha şöyle. Tamam, mouse hareket ettiriyormuşuz. Wow. Abi çok geniş haritası var. Dağlar falan. Buralar sanırım elflerin olduğu yerler. Blue Range. Second Link Kingdom. Oo, kış bölgesi. Hala gidiyor. Buralarda neler olacak bakalım. Burası First Link. İlk krallık. Alttaki de ikinci. O ne? Red Range. Buraların her yerine gitmeyiz. Bunlar gösteriş. Ama şu aralarda belki bir şeyler olabilir. Burada net var. Zaten kasabalar var. Dizon Balsur. Burada kim varmış be? Ray Range. Sağ tarafa daha fazla gidemedim. Orada yol var da beni götürmüyor oraya. Dağların arkası boş. Bizim gitmemiz gereken burası. Burada da 4 bir kale var. Şurada büyük bir yerleşim var. İleride bir tane var. Tam da önümüzde bir tane var. Güzel, beğendim. Haritası doyurucu. Acaba hepsini özgür bir şekilde gezebiliyor muyuz? Yoksa görev icabı mı gideceğiz? O çok önemli. Bakalım belli eder. İlerleyen anlarda kendini belli eder.